Srbije, vojsko, policijo, vi ste prve žrtve genocida. Vas su prodali. Dali su vam 10.000 dinara vanredne pomoći da ne bi tražili odgovor od predsjednika države. Ko nas to zaprašuje otrovima? Zar nije vaš sindikat postavio pitanje predsjedniku države? Ko nas to zaprašuje otrovima? I ko je to dozvolio? Zašto je vaš sindikat odustao od traženja odgovora? Vojsko, policijo, jedino vi možete spasiti Srbiju od ovih izdajnika koji su Srbiju od 2000. godine ubili, uništili proizvodnju, rasprodali fabrike, a narod ostavili na ulice. Sada im je i to malo, pa prodaju teritorije. Kosovo šiptarskim teroristima, Vojvodinu Arapima i Hrvatima. Vojsko, policijo, stanite uz narod, branite Ustav. Kome ste se vi zakleli? Narodu ili izdajnicima? Ovo nije Narodna skupština. Ona vodi antinarodnu politiku. Izglasavanjem rezolucije o Kosovu predstavlja vrhunac izdaje naroda i države. Narodna skupština mora da vodi politiku u interesu naroda i države. Ovo što Narodna skupština radi nema nikakve veze sa nacionalnim i državnim interesima. Policijom, žandarmerijom, uhapsite predsjednika vlade zbog izdaje naroda i države. Ako ga ne zaustavite, celu Srbiju će zaviti u crno. Zar ne shvatate da je to neodgovoran čovjek koji ni mesnu zajednicu ne bi mogao da vodi? On gura Srbiju u tragediju. Samo vi, policija i vojska, možete zaustaviti ovu izdaju. To je jedini miran način. Svaki ostali način podrazumeva sukobe i prolivanje krvi. To niko ne priziva i ne želi. Uradite ono što vam Ustav i zakoni nalažu. Pohapsite izdajnike. Branite Ustav. Stanite uz narod. Njemu ste se zakleli. Raspustite Narodnu skupštinu. Vratite vlast narodu. To je jedino rešenje izlaska iz ove agonije. Pogledajte nebo. Svaki dan na nas bacaju tone i tone otrova. Svaki dan. Svako to od vas može da vidi. Podignite pogled na nebo. A onda ponovo preko vašeg sindikata pitajte predsjednika države ko je to dozvolio i ko sprovodi genocid nad stanovništvom Srbije. Nas su pretvorili u eksperimentalne životinje voljom ovih izdajnika na vlasti. Policijom, žandarmerijom, vojskom, branite Ustav, stanite uz narod, uhapsite predsjednika države, vladu i generalstva zbog izdaje naroda i države. Dokle više? Dokle ćemo trpeti izdaju? Dok od Srbije ne ostane samo beogradski pašaluk. Sramota, ovo Srbija nije doživjela u svojoj istoriji od postanka civilizacije. Ovaj narod to nije zaslužio. Uništili ste ga, ojadili ste ga i sada još prodajete teritorije. Da li znate da je Hrvatska prešla međunarodnu granicu? Da li znate da Hrvatska gradi objekte od čvrstog materijala na našoj teritoriji? Da li znate da hrvatski brodovi svakodnevno prelaze međunarodnu granicu i eksploatišu prirodne resurse na našoj strani, bez ikakve kontrole?
Niko ne gleda u te brodove šta donose, niti šta odnose. Oni mogu na taj način i nuklearni otpad da lageruju na našoj strani. Policijo, ako mi ne verujete, pitajte vašeg kolegu na graničnom prelazu kod Vajske. Sve što sam rekao, on mi je potvrdio. Da li je cena od 10.000 dovoljna za zdravlje vaše dece? Policijo, zbog čega ste odustali da tražite odgovor koji ste javno postavili? Vaš srpski sindikat, sindikat policije, dokle će trpiti izdaju? Ja se borim za vašu decu. Da bi ikog mogao da pomisli da ovo govorim, sebe radi. Kada se vratite kući, policiju i žandarmeriju, pogledajte svojoj deci u oči i pokušajte im objasniti zašto ste im izdali budućnost. Da li ćete se moći opravdati? Nama je budućnost ugrožena. Sutra će u ovoj antinarodnoj skupštini da usvoje zakon o genetski modifikovanim organizmima. Umirat ćemo kao muve, a u trećoj generaciji ko preživi ostaće sterilan. Vi, policijo, kao i mi, građani, nećemo imati svoje unuke. Razmislite o tome kada se vratite kući. Ovo je izdaja. Pozivam vas da izađete napolje. Da ne čuvate više te izdajnike. Zar ste se uplašili jednog čoveka koji je došao da vam kaže istinu o izdaji? Policijom, žandarmerijom, odbijte poslušnost. Nemojte više čuvati izdajnike. Stanite uz narod. Branite Ustav. Pohapsite izdajnike. Jedino se tako možete opravdati pred svojom decom i budućnosti. U svakom kabinetu ministarstva sede ljudi iz okupacionih snaga. Kontrolišu rad naših ministara. Naših. Lično sam se uverio u kabinetu potpredsjednika vlade, generala Delića. Njemu su kancelariju postavili pisaći stoli čoveka iz čije. On je na svaki poziv na mobilni morao da izlazi napolje, da se ne vidi s kim i o čemu razgovara. To je slika i iz svakog ministarstva. Naši apeli, nikada nismo dobili odgovor na te apele. Zašto predsjednik Nikolić nikada nije odgovorio ni na jedan dopis zaključaka opštenarodnog protesta održanog 5. juna ove 2012. godine na Trgu Republike? Dobija svakog utorka te zaključke. Nijednom nas nije udostojio odgovora. Policijom, vojskom, žandarmerijom, zaustavite izdaju, pohapsite izdajnike, branite Ustav, stanite uz narod. Vreme se ubrzava. Narod će danas ili sutra, sa mnom ili bez mene, i sam izaći. A onda ćete morati doneti odluku protiv naroda ili sa narodom. Ja vam nudim to blagovremeno. Spasite obraz Srbiji. Pohapsite izdajnike. Nemojmo više trpeti izdaju. Danas su izdali Kosovo, sutra će izdati Vojvodinu. Šta mislite? Ono divljanje separatista u Novom Sadu da nema blagoslov ove antinarodne skupštine. U Vojvodini ne možete na severu nijednu radio stanicu na srpskom jeziku da čujete. Okupiran nam je etar. Hrvatska je izdala novu enciklopediju sa granicama u okviru NDH. Vojvodina je prodata. Samo se čeka dolazak kupca. Danas je prodato Kosovo. Sutra će biti prodato
prodata Vojvodina. Delovi se već prodaju Arapima. Narod Vojvodine u najbogatijoj žitnici ostaće gladan ili će biti roblje na sopstvenoj zemlji. Ovo je poslednje upozorenje vojsci, policiji, žandarmeriji. Izdaja se mora zaustaviti po svaku cenu. Srpski narod se ne može ostaviti kao plen na Kosovu. Dosta im je organa bubrega povađeno. Pomozite svome narodu ako ga smatrate svojim. Poslednji put vas pozivam, pohapsite izdajnike. Zaustavite tog čoveka na čelu vlade koji nije sposoban ni mesnu zajednicu da vodi, dok nije celu Srbiju zavio u crno. On nas gura u tragediju. Ono što on bude uradio, potpisao, trezan ili pijan, niko više neće moći ispraviti. Pamet u glavu, policijo. Kada se vratite kući, pogledajte svoju decu. Pokušajte im odgovoriti zašto i zbog čega ste ih izdali. Da li je cena koju dobijate dovoljna za izdaju njihove budućnosti i opstanka? Ja, Nikola Aleksić, pozivam vas da učinite ono što vas Ustav obavezuje. Odbranite Srbiju od izdaje. Pohapsite izdajnike. Zaista ne bih voleo da dođem sa narodom, da vam oni postave pitanje, da vam narod postavlja ova pitanja. Zato sam došao sam. Nažalost, jednog čoveka se bojite. Stidite se. Vi ste nedostojni ove Srbije.